any bountiful seed. Belau. Oi, me a ungil el ta sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechiu el tune in el mei er a Kausisechakl. Jackson a ngar er ngii a kora chelsengul a bedengel me ng off island e a mei er a klukuk e ng ngianges me a lemei e kuk mo start. E a Kambes a di doluluuch el kirel e ng dirk ngar er a ukeruul. Me a mlo meringel el metemall me ng a lmuut el tela el sandei el diak el sebechel el me join er kemam. E ngak a mereng a sulel a Ngirmang. Mo sebecham el di kuk di kemam el terung e mesa aikel meklou a belkul el tekoi el kuk dosaod, ng di uchei er a debo er sei. E aki ngiluu a tekingir a remerreder er tia el blai el mei er kemam el uasei ng kmal mo klou a ngerechelir er a Olympic. Tia el TMC a betok a bo lo record e broadcast el mei er kid, me sebeched el di ngar er a keblid me a rengar er ker me a tirke el okiak er a TMC el mliuekl er a beluulechad a sebechir el kuk tune in el mei er a TMC, omes er a Olympic me aike el record er a Olympic. Aki mo olengull el eru el Sunday. Olympic a omuchel er a mei el Sunday, mo merek er a July 10th, July 9. July 9. Se mo merek er a July 9, e sel following Thursday, aki lmuut el mei me ng de kuk dengar a attention er kid el kirir a remekekerei el chad er a Belau el mo chad er a klekool, e bo docheng er tir el rokui. E a Belau a dirrek el mui er a rechad a ki mo orrenges er a tirka el oungerachel er tia el rokir el Olympic, e ng bo kora ngar er a eru el telael el athletes a mei er a Belau. E a llechul a klekool a ta el athlete a lsekum ng ulterekokl el obengkel a demal me a lechub e ng delal me a lechub e ng obekul me a lechub e ng ochellel me a lechub e ng bechil me a lechub e ng ngelekel me ng tia, ng diak di tomesingd el ngar er ngii a rechad el kuk di tir me a Belau a kmal mo mui er a rechad. Me ng dirrek el olengit er kid el rokui me bo er ngii sei kid el sel kuk hospitality er a rechad er a Belau. Kid a mdu er a rechad me a ngerang, di kulengit er kid me kede kaingeseu el ochotii sel kuk klungiolel a beluad er a ikrel aika el sports facilities. A rechad er a klekool a mla ourensiu el mo er sel sebechir me a chelechang tirke a kuk di mo dum er a ikel kurand me a track and field me a basketball court. Di ikel delongelel a ikel game e tia el beluu er a Belau a kired el open er ngii el mo er a rokui el chad. Mo sebechir el mesa sel klungiolel a kede mo mart a ikel kngtid e kede ocholt a ikel klungioled. Me el kuk teruich el klebesei e mo sebechir a rebek el chad el lorael e ng tirka dirrek el sebechir el ochobii er a tourism el mei er a Belau. After tia el Olympic e kemam a oureng er a kmal ungil el sils el mei er kid el rokui e kmo olkiong el odersii el mo er a Ngirmang me bo lsebechel e kuk lebo er a program er ngii. Ng diak, me ak di mo dochel aike kid el kuk mla mdu er ngka el rubak e dirrek el kmal soak el olengit el uaseng kid a rechad er a Belau a ngar er ngii a kakerous el uldesued sel bo doruul a tekoi. Engdi sel lorael el mo ulebongel me a kang e ng kmal kired el mo dak a uldesued e mo mengedmokl er a tekoi el kid a dechelebangel er ngii el tiang el a ta er a kot el klou el seked el mla mei er a beluu er a Belau. Sel bo kumdasu e ka rang e ng a sei kid el sel mla er ngii er a sel 2004, sel mle mla er ngii tia el Festival of Arts. Festival of Art. Me tia kid a locha mo ta er a sei kid, tia kid a kumdasu e ng locha mo ochotii sei. I see. Mo er ngii a chad er a klekool me ng omeseked a beluu me ng kmal mengedmokl er kid, e kuk mo er a ikel dodars el tekoi el sebeched el mo oeng er a rengeleked, me a lemekesur, me a suterir, te mo er a ikel tekoi el bab el sebechir, kede omes er tir te mla undol me lmuut er chelecha el taem, mera el tekoi el uase kid a telkib el mlo meoud aika el omengedmeklel aika el 11 el basio er a klekool, me ng ua el mlak el sebechir a rengeleked el mo undor me a lechub e te mo rensiu sei kid el, ka kid el basio me te mo ungil er ngii me ng belkul a se ng tirke el chad er a ngodech el beluu el mei a di mo osisiu a techellir tir me a rengeleked er a mo ousbech aikei me ng normally a kuk kid a rechad er a klekool a medengei el uase ng sel bo de, sel domekedong el tekoi er a Merikel el uase ng advantage, ng home advantage. Me ng er a basio er kid me ng belkul a sei kid el mo mesisiich e usukul. I see. Bal, Me a rengud el uasei, at least e a rengeleked a mla mo er a ikel tekoi el sebechir. E ng kmal, kede mo ua blo dmetach el suut me te tilobed el mo er a bebil er tir, mo er a bebil er a beluu. El mo undo, mengetmokl er tir me te ngar er ngii el mei. Kede oureng el uasei ng mo sebeched el kuk mo ungil el ousekool, a kumdasu, bo di ungil mo meduch a rengud e mo er a ikel tkul bab el sebeched. Me ng kemiu a medengei me a rubak me ngak a ngar er ngii a tekoi el kim dilu se a kuk bo lemerek a klekool er a Solomon el uasei ng ua de kora mlo, kora metacherbesul er sei. Me ng kemam a meklou el chad. Me ki di, aki ulengeroel, aike tekoi er a ngeroel me a uleklatk. Me ng di kumes er kid er chelechang e telkib el kede kldmokl. Me ak kora di omes el uasei, ak mla kora mengedecheduch er a rebebil er a rechad me a remeklou me a mekekerei el uasei, ngera osengir er tir, e kid a mo ungil a klekool el ua ia kiu, me a omengai bedechakl, me a tekoi er a omius. Omengid el deel. Me a omengid el deel. Me ng sebeched el mo ungil er a bebil e ungil a renguk el kurrenges er a ngar er ngii a ngalek el kong 14 years old, el dengua se ng ngar er a high school er a Merikel el ousekool e se te mlo champion er a fast pitch. El kong me a demal a ngar tia el uleba el mei el mo ousekool er a team Palau er a fast pitch. A mo ungil sei kid el, er kid el, me ng dirrek el ak melsang a olek er a skilang. Kid a medengei el uasei ngke kid el skilang, Flory Temengil, ngke a chimo el buik er a Belau a mla mo champion er a Pacific er a heavyweight er a klaibedechakl. A mla mo three el mei er a Belau, three el Olympic a le participate. O, e a ngar tiang a kuker er ngii el uasei ng diak bo lousekool, mla mo klou el chad, me ng ngar tia el coach. E ngar er ngii a teru el ngelekel el mo ousekool er a omengaibedechakl. Wow. Ak mo interesting, ak mo mes, ua story er a Ernestine, el chad er a llach me aikang, e mlo champion er a tennis, e mekeruul a ngelekel el mo champion er a tennis er a chelsel a Pacific. I see. O, gold medalist, ungil a renguk el omes er tia kid ngar er ngii, me ng ak kmal medengei el uasei kid el mo er a ikel tekurbau el sebeched el odars a modesty er a rechad, me kid a rechad er a Belau a ungil er a rechad. Sel omes er tir a rechad el mera er a rael, ngar tia el mera el mei omes er a rechad, a rechad a klekool el mera er a rael. Sel omes er tir a rechad, kom oker er tir, a kau kot a ngar tiang er a klekool, mengedecheduch er tir mo ungil a rengrir el uasei. Te ngar tiang, kede mo mautir, e remuul a delongeled mo ungil e kid a ikel sel lorael el mo belurir e ng diak lobes. Me ng kid a, o, kid a ungil a beluad, ungil a, me kede dirrek el kal tir el uasei, a lebo er ngii a techellir, kuk te bo er ker, mo er ker. Me sei kid el program el bla lerellii a tirka el oungerachel er kid el uasei te ngar er ngii a tir me a ta er a beluu, el mo ua klechedau el mo er a ta er a beluu, el omak er sei kid, me ua ia kemam a rechad er a Melekeok a uasei, a rechad er a Fiji kuk chad a klekool er a Fiji, oi. A kumes er a siasing, a rechad er a Beliliou a mlo mukar er a rechad er a New Guinea. A rechad er a Lukilei. Ua klechedau er tir, ua a chad er a Ngchesar a kuk mo klechedau er tir a rechad er a Marshall. E a kuk ua Ngeaur, a kuk klechedau er tir, kldorolir a Nauru. Tirka kora chad er a Fast Pate e Yuns me ng aikei kid me ng kede odars aikei kid kemiu el beluu el state el ikang a kbedengei. Kede ngulterekokl el mo er a techall el mo invite er tir me a belumiu me a lechub e kom mesterir e mengedmokl. O, e ngar er tir a bo lousekool. Ng diak, a kumdasu ng chelecha el taem kirel a beluu er a Belau el rokir el mesiou el uldesuel el mo er tia el tekoi er a Olympic. E sel kumerang el uasei ng kired el kmal mo chelebangel er ngii a tirka el chad er a sports. Kede mo cheroid er a tekoi er a politics me a rokui el tekoi e kmal di mo obang er tir el ng. Ak mengedecheduch er a Olek el ng oungerachel er a chimo er aika el sports. Me ak uase ka bo mekerang e ki mo olengeseu er kemiu. E ng uase, kom kmal di ngmai a ngeriu er kemam. Belkul a se te kmal mla mo focus, mla mo diak el sorir a interference er a. Le kid a betok el mle chad er a iakiu, me a mle chad er a basket, me a ngerang. Ng ngar er ngii a ksilubii, e Ngirmang, er sel, ngak a ulungerachel er a rirellik er Belau. Sel kot el abunai sel lsekum ng kede mechar a temel a klekool, e ngii a ua ikau el grandparents a mei el di ngar er a sel dakaout e odiu er a ngelekem el uasei, omelebedii a homework, kede mo er a ngoitia el team el mo er a McDonald. Se di kuruul tia el rokir el team, e. A kumdasu e sei a lolekoi er ngii el ng. Sel debo er a kurangd el bo er sel temel, e ng chad me a ngered. Me a kureng el uasei ulekum te mle discipline enough el sel ngar er ngii a klekool e dolekoi e ng diak el kotai er tir. E te ngar er ngii a chad el kmal mo kotai er tir. Se klou el tekoi, a kldibel a beluu er a Belau el rokir e bo mongelebed e ke mo er a foul line er a basket e oltuu er a btuk, ke mo er a. Aike, obra, sel obo me dirkau el ta el tekoi sel belngel a kurangd a beluu er a Belau el rokir el oldiu er kau, e. Me ak uasei a kureng a se ulekum tir el rokui te mla kudmeklterir, ng di a klekool el ngar er ngii er a Belau a mo er ngii a basketball. I see. Softball er a sechal me a redil. Di, uaisei te di redil. Te di redil er a fast pitch. O. Ngar er ngii a omengikai, ngar er ngii a iakiu, ngar er ngii a basketball er a sechal me a redil. Ngar er ngii a rurt, ngar er ngii a omengidengdel, ngar er ngii a klaibedechakl. A kumdasu e aika kid a me omengid, aika me klou el tekoi er a next el 10 days me ng. A ta er a kired el mengetmokl er ngii, kumtab er ngii a rokui el mechas er a Belau el tia temiu el oumakit. Uaisei. Me a temiu el oumakit me ng. E a kumdasu ng mo er ngii a night market er a Friday me a Saturday. Ng uaisei, ng di a kumerang el uasei ng a re athletes a diak el sebechir el tuobed er a ikel el venues er tir. Ng di tirka el chad er a beluu el mei a kirir el mei el. Kora kmal klou a, a kumdasu ng interesting el tekoi a bo dul er a chelsel me ng. Ng kumes er ngii, tiang a beches, ng dirkak kisang. Tiang a kisang a ua tia kid el omengedmokl me a. Uaisei. A klou el tekoi el mla mer kid e. A ta er a kmal interesting el tekoi, tirke el ngeleked el ngar er a outside el mla mo start el mei. Ak kmal di ulemdasu er ngii el uasei, tia kid a chimo er a tekoi el kid el mengedmokl er ngii el mla mo start el. Ng ngar er ngii a tedei el buik a iakiu, el terung a mla Guam el mei, me a chimo mla Merikel el mei. Ngike el mla Merikel el mei, ngike el buik a ua lak mengedecheduch er ngii. I see. E a kumes el ousekool e ng kmal bleketakl el uasei. Me ng ungil a rengsiu er ngii me. I see. Ngika kid el ngalek el mla kuk ngar er a fast pitch. Me ng locha ngar er ngii a bebil er a klekool me a omengikai. El kuk ngar er ngii a rengeleked me ng. Tia kid a chimo er a tekoi el sebeched el mo develop er ngii, e mo medengelterir, e mo track er tir er a bek el rak, me sel bo er ngii a ua tiang e te mei. Ak kmal kora blai sel ngar tiang me ak kora mle diak sebechem el me ousekool. Me se tia kid a problem, sel ua chelecha el taem, e tir a ousekool er a iakiu er a Merikel. Season er a Merikel me a diak sebechel el. Tiang a leko ngar er ngii a buik er a Masiar el mla sign in el mo buik er a UFC. Me ng mesisiich el buik tirka el buik er a klebedechakl. E mle soal mo er a Masiar, e team er a Masiar, e te information el kngilai el uasei ng di kirel di mle me melai er a Gold me a president er a Masiar a mle schedule er ngii el sel bo lolekoi a ngii a mei e ng di mei me melai er a Gold. E receive er a babier er a UFC el uasei omsiseb er tirka a tuobed er tiang. Diak se kora llechul a Merikel a bo professional, diak bo mtelor a diak el professional. I see, I see. Me ngka el ko kmal mlo kora telor a rengrir el ng. Te uasei tia kid sel chimo el kuk guarantee el di dorael el mo. Le me ng mo mengai bedechakl. E ng mo mengai bedechakl, e ngka a kede di chad er a UFC, me ngka a mesisiich a bedengel a chad er a UFC. Ng di a ngar er ngii a sechelik el ngar er a Oreor, me a lechetik el ng ua el mei er ngak el uasei, aki di gold me a gold er a middle day. Middle day e merael me ak mo. E ak kmal medengelterir sel mei er a, se na 1998. Ng kora ngar er ngii ngike el mle bderir, mle chad er a klaibedechakl el mlo president a Masiar. Ngii a tir el mei. Sel taem e dirrek el mle head er tir el kmal mlo mechas a renguk el ng uasei aki di mei me a 15 el gold e merael. Me tir mei sel bo te mei, me tir mla 15 el gold e merael, me ak mle. Ng ungil a training er tir, ak dirrek el mo dmu el ngka el ngelekel a, ngelekel a ochedal a Sialum. I see. Christian, e? Christian. Chad er a klaibedechakl. Ke kmal meketeketang el mei. Oi. E ng, me a kesus e ng, ak meet er ngii e ng dirrek el rruul er a bdelul el uasei ak mo melai er a one er a medal. Tir kmal guarantee er ngak el uasei ak mo nguu a gold, e ng di uasei I will get something there. Me ng te mo chelsimer a locha kebesengei er a klukuk, ongeim el ureor. E a rokui el chad er a Belau a mo er a elementary school er a Meyuns. Ngak a kuk di ngar er a blirir e mo. Diak, a rokui el athlete a mo aika, te mo er aika el basio el ngar er ngii el diak el sebechir el tuobed. Tekoi er a safety, me a tekoi er a blengur, me a everything a loungerachel er ngii a. Me tirka ngar sei mo mengur er a PCC. A PCC er a bek el sils. Bek el sils. Ak di kmal mo mechas a renguk me kid a kmal melekoi er a rua Frank me tirka el chad a dengki el uasei me kmal make sure me ng kired el kumes aika el merekong el mekesai el klebesei. A chelsel a ta el sils e ng ngar er ngii a mo sometimes e ng ongeru ngedei el off a dengki el klebesei. Uaisei. Especially se ng mo a dengki, ua ikakid el basio a kmal mo mekeald me ng ua bo lemekngit a cheliuir me ng kired el omes el uasei tirka el mekera suterir me sebechir el mo. Sel kuk te bo er a tia el beluad, e kuk te bo er a kabelment er kid me a beluad e a kumdasu a ikel kmal kired el kuk mo attention er kid el mo er ngii a dengki me a ralm. Uaisei. Le ng tia el ta el kot el klou el tekoi el mei el bo lemekmad a dengki kede metemall. Kmal mestop a ralm me kede kmal mo. Me a rusekol el ngar er a melengel el mad a dengki, especially omo basket ka. Ngii di el klou. O di el mad a dengki me di bo lemilekoi er tia el basio, e le omsei e ke kuk kora klebesei. Dengki me a ralm. Safety me a security er a Belau a kmal kumdasu. Ng kora dirkak sal nguu a confirmation el ng kede mekera omsbedak el uasei a remerang a drugs a mo mekedung. You know, ng di clearance el uasei ng ngar er ngii a resoldau er a Australia, o soldau, te bulis. Te bulis er a Pacific. Bulis er a Pacific. Te bulis me a dengel me. Ng diak, me ng kmal kired el kora meluluuch er tirke el rochelled me a dodengelterir me a ikal ngar er a ikal mekngit el klalo el uasei me mo ngellii. Er tiang el ng kmal mekngit, ak medengei a omes er ngii el uasei ng telkib mo ungil a makit el ng. A kuk ngar er ngii a rebuik er a ngodech el beluu el mer tia el kora sorir el te melasem aika el tekoi. Ng di ng chimo er a tekoi se lsekum te mer tia me te mall. E ng mekngit el tekoi me ng kmal kired el mo kerekikl er ngii me ak medengei a rebulis a locha kmal kerekikl er ngii e te medengei. Ng di kuchais el uasei ngak a mlo er a kort er a elii. A kulemes er a sel logbook er a kort er a kot el buil el mei. E ngar er ngii a six el case er a rechad er a ngodech el beluu. Er a start er a January el mei er a ongelolem. Elolem el buil, e ngar er ngii a telolem el chad er a ngodech el beluu. Belkul a se te mlo tutakl el kirel a mekngit el kar er a bek el buil. Ng dirrek el ng kuk rekisir kid, ng dirkak a ta el, kemam el chad er a news kuk omes aika el meluches el kirel, ng dirkak ki mesa el uaisei. Uaisei. E a sel, e a elii, e ngar er ngii a mle kot el elii, ngii di el isei. E a ta er tirke el chad, tirke el mludechem er a kot el buil a te mle charge er ngii er a trafficking me a possession. Ng di ng mle make a deal e ngii me a government te di mlo tutakl er a possession, e merekong e mengubet er a trafficking. Me ng, elechang, mera, ng ua kora, ta el sel domes e ng bai ngiluu a beot, mle mutaut er a possession, di ngar er a 15 el mo 25 years, e merekong, ngar er a 10,000 el mo 20,000 a belsel. E sel kuk a trafficking a kmal klou, 25,000 el mo er a 25 years mo 50 years a kelebsengel. E ngar er a 50,000 a penalty er ngii el mo er a 1 million. Remember sel llach el kid a ulechopii. 25 years in jail. Ng di ak menguiu er sel el oltutakl el kirel, e dirrek el mo, tirke el ng uai a, ak medengei a rechad el oltutakl el omes er ngii el ng mlo meringel er tir a mo mesisiich er a trafficking. E ng ngar er a chad er a Sina, te miltik er ngii er a kot el buil el olab a 16.9 el grams er a meth. E merekong e ngka a chedemiu a rechad a tngerong er a Boraidong. E ng kiliei er a Nemo. Kiliei er ker? A Nemo, tia Nemo Hotel, tia el ngar tia el, oi. Ngar er a bita er a Yokohama. Uaisei. E tirkang a lekot sel kort a se te ulemes er ngii A leko te kuk investigate er a bebil er a basio el bo tirke el chad a drugs a mo er ngii, e te omes er ngii a rechad er a Sina el ngar er ngii. Me te mechar er a okiu el mo el skamai er ngii e check er a mlil. E a lebetik aika kid el ngar er ngii me te ngmai. E merekong e charge er ngii er a trafficking me a possession. Me se ng ullai bo lterau, me ng ak mesa el chad er a llach a bo lotutakl e ng meringel a trafficking e dimlak lolterau. Kilong me a loterau er a ta er a bulis me a lechub e ng ta er a CI. E ng di mla er a mlil e te ikang, a ko se ng diak, sei kid a ua. Ng diak, a kumdasu el uaseng tia el rokir el department er kid er a kerrekeriil me a justice me a ngerang, a diak lomdasu el uasei tia kede er a dok el klalo el mla tmuu er a beluad. Ng diak el kirel kora ngar er ngii a settlement me a compromise er ngii me a ngerang el tekoi le information el dolab er a beluu a rengalek er a elementary me te mla drugs. I see, I see. E ke medengei el uasei a meeting er a rubak er a ongeai el buil, e klebesei a klobak er a Belau el rokir a kmal di mo mesaod er tia kid a mekngit el kall e ng dirrek el mla tekingir a kumes aika el babilngir e uasei ng mla mo er a, te kmal kilbetik el omes el uasei ng mla mo er a rengalek er a elementary school. A dang di, me ng mo bother er ngak e a rechad el diak a ngerechelir er ngii. A mo er ngii. A mo okedong oked er ngii. A rechad el ngar er ngii a ngerechelir er ngii a kuk kmal di sirang kaol. Te kuk di lmurt er a lekong el llechukl el llechul a beluu er a Belau. E ngii a aika kirel ngar er ngii a special task force el mera aika el obliil er chelecha el taem el diak el berrotel. Sel kumtab er tia el rokir el cheldecheduch e blechoel ngar er ngii a ngar er a mong e blechoel ngar er ngii a announcement el tuobed er a ngar er ngii el Belau el ouchais er kid el uasei a ngar er ngii a foot patrol, se a rokui el bulis a mo on duty, te mo merael er a rael, make sure a rokui el tekoi a di kldmokl. Ngar er ngii a special task force el bla lekedmeklii el osiik a drugs me a lsekum ng ke suspect er a neighbor er kau me oudengua el mo er tia kid a. E ngar er ngii a benial ngar er a tkul a, e publicize er ngii el big time. A TV me a radio me a news a tuobed el uasei tia kid a, tia mekngit aika kid. A kumes e ng kmal kora, ua kora di ua omerolech el malk. Diak el sal omdasu el uasei tia tomellii a brain er a ngelekem er a obulii a chad er a blil. Ng ua kora mechitechut a ureor el domes el kirel me ak uasei. E a bleketakl el tekoi a uasei ng diak el sebeched. Ng mla mo omolt el uasei ng diak el sebeched el kudmeklii tia. Ng ta er a ureor el tiang a beches el mondai, a beches el tekoi el me duubech. Ng kired el odars a chimad el uasei ng diak el sebechel, me a hal mekerang, de ngoi tia a rechad el me sebechir el kudmeklii tia. Ng interesting. Ngak a kuk ngar er ngii a one er a tekoi el kuk soak el kora di bring it up le ng chelecha el taem e kede kmal witness er a kmal mle klou el ngelekel a Belau el tilobed er a skuul. Loketang a rebab er aika el graduation el blo er ngii, tirka a recognize er aika el rokui el basio el blo er ngii. E a Belau a diak el kldmokl el kirir tirka. Ak remember a President a Nakamura, me a President a Siansong, me a President a Remengesau, tirka kid a di dorecher er tir. Tirka kora aika el tekoi er a pension plan me a retirees. Kede di mesaod er ngii, diak de take care er ngii. Chelechang, ng diak el sebechir el mer mei. Oumesingd er tir a diak a bereng, a one or two, me kede appreciate er tir el mer mei. Ng di ak mengedecheduch er a senator er a Guam er a kesus er a kuk aika kid el betok el mo el tekoi. E ng ouchais er ngak el uasei a Guam a nguu se kid el data. E omekedechor a blai. Aike el public land, e te Congress er a Guam a otobed a ngar er a 6 el miliol el omekedechor a ngar er a 200 el blai. E a kerrekerengem a determine el uaseng tela olengil a blim. Me a ildisir a rengelekem me a ngerang me a ngerang. Ng diak di le ua iktikid el uaseng ke ngiluu a 10,000 me ke harau er a 500. Ng diak, te kuk ngika el mei, e check el uasei te tela a rengelekem, e tela ngar er a skuul, e otobedii sel mo mechar er a blim, e ng diak mad er a kall el kau me a rengelekem. E le sei kid a kumes er ngii ng diak er kid. Kid a tela mo kaungeroel, e kal chetemed el rokui, di kaungeroel, di kaungeroel. E sel 15 million el ngiluu a President Remengesau el nguu el mei er a Belau, me ng kora mlo di ng sedel e ngiluu el mei e diak a chad el ousbech er ngii. A lechub e ng meringel a omola, kid a dirrek el mlo kaudengei el teru el uasei ng diak el sebechem el ua ika ulsib er a blim, a diak el sebechem el sain a babier el bo Ongelekiu el mo mekedechor a blil er sei e ng diak el recognize er ngii a kabelment er kid. Me ak kora uasei, tekoi er a drugs a choit er a, ng di tia kid el tekoi er a housing er a rengeleked el ng, a lsekum te kmal kaitebetobed er a skuul e di diak lemei. E ng belkul a uasei a Belau a merael el mo oterulach a rechad el kiei er ngii. You know, kam kora ochotii a uldesuem el ng, ak kora simbai er ngii el kede di ngar er ngii sel statistics el tilobed el uasei, a rechad el kiei er a Belau, a rechad er a Belau er a chelsel a 61% er tir a mechuodel. Meklou el, ng oka me a rekil el mo er. Uaisei, uaisei. Me kid a lsekum kede lus er a remekekerei el chad, tia el bla di merael el mo diak a rechad er ngii. Ng diak, ng kmal bleketakl er sei kid er chelechang e ng dirrek el kmal meringel er a sel domes a statistics, a lak a mla er a kabelment. Uaisei. Ngar er a kmeed el 60% er a rechad er a Belau a mesuk er a 21 er a ta el rak el mei er eou. Mei er eou. E a rest a tirke el kuk mo lmuut er a 35,000 er a ta el rak, a sei kid el ngar er a kmeed el ngar er a 15%. E merekong e ngar er a 5% tirke el mesuk er a 6000 el mo er a 15000 er a ta el rak. Ng kmal a cheroid a delengol. Me ng meringel sei kid, me aike kid a kired el mo, el osem el a choitii kid el ua beches el ngalek el tuobed er a skuul. Ak dirrek el omdasu el uasei, kid tia el mo er aika el graduation a rengeleked me kede ngar er a lomes, kmal betok a remellomes. Betok a remellomes. A kmal mechas a rengud er ngii, te kmal mellomes er kid. Me aika, me chelechang ngar er a program el bla derellii el mo er tirka kid. Tirka kid a ngar er a bar el tobed a ka mnguu a ngalek, sei kid el uasei ngera urerel el bo er ngii. Me a lechub e me ngera, me kldmokl er a rolel a blil el mo er ngii. Me kede tobed a chutem er a buai el uasei tia kid el basio er a kuk aika el ta el state. Mo kede er a lduich el blai er ngii. E me ngera rolel a rael me aika el mo er ngii, me te sebeched el mo aika me tirka el ngeleked el mei. Ng kmal diak a, kumdasu, ng kmal diak a chad el remurt er tirka kid. Ngar er ngii a ngelekek el mla skuul, ngar skuul er a Hawaii, senior er a UH er a Hawaii, Big Island. E melekoi er ngak el uasei, Papa, tirke el me graduate er a Mindszenty, ika, ng uasei 90% er tir a ngar er a outside. E diak lomdasu a mei. Ada, tirka ng kora mle question er a president el mo er tirke el ngar er a university er a Guam. Ng diak a bebil er tir a diak lomdasu a mei. Me ng kmal mechas a renguk me ak melekoi er ngii, me ak mo eka a rengalek. Diak mei, me ak, diak. Ak kmal melekoi er kau el sei. Kmal kirem mei. Ng uasei, obong, mekerang e mei el, oi. Lak a techall. Uaisei. E le sei kid a kmal, chimo el rubak el kmal call er a ngelekel. E kmo sei ak kmal olengit er kau me sel omtobed er a skuul e mei. E ngii a uasei, se er a kngar er a Belau e ngak me a sister er ngak a kiei er tia kid el room er ngak, Mam. E le a sister er ngak a mla mo bechil oungalek. Me ngak me ak mla mo bechil oungalek. Me omomdasu er kemam soam el kiei el obengkem. Tia el a kele bo dekautitekangel e bo, aike kid el tekoi a kirel a kabelment el remenges e mo uasei, kmal betok a chutem el bla lewin a kabelment. Uaisei, uaisei. Me solang mei el mesterir a rechad er a Public Land Authority me te olab el ousiobai. Omechad er a ngodech el beluu me olai er a lease er kau ng kuk beot er a omechad er aika el state government er chelecha el taem. Le te omes a udoud me a lease, me a olengil a lease me a. E diak a ua aika kid el sel kulekoi er ngii el program er a Guam. Te subedeterir a rechad el rokui el uasei, a lsekum ng ngar er ngii a 65 el kluk er kau, e ng sebechem el nguu tia kid el blai el 300,000 to 600,000 dollars er a cheral. Ungil blai, fully furnished. A di mo ousbech er ngii a joking er a 65. E tir a mesak el rekerengem me a rokui el tekoi er kau a adjust er a payment er kau me kuk diak di bo mechesang el harau er a blim e mad er a kall. E sebechem el omechar er ngii el okoua el rak. Ng okedei, ng okoua el rak. It's called home. A Belau a diak el sebechel el uaisei. Omlengir a 600,000 dollar a NDBP, e ke locha harau a okim el telael. Ng diak el sebechem el survive le ng diak a. A kumdasu a government kid a kirel a mo focus er a mekekerei el chad er a. E kirel ngar er ngii a omesuub. Oi. Ngar er ngii a cheldecheduch el kirel tiang. E le a uchul me ng kora kmal mekngit a rengud el omes tia kid el teletael er a delengchokl me a kmal betok a chutem er chelechang. A di kmo a ua beluak er a Ngchesar, for example. Ngchesar a ongeua el klou el beluu er a Belau, 16 square mile. E di diak a rechad er ngii. Aikel bechachau er chelechang, aikel lousbech a rechad. me a kabelment, me a rael, me aike el rokui el mo dmak, e ng diak el bo el 15% er a chutem er a Ngchesar. A 85% a bechachau. And yet e ng a dollar a least e ng mla rak, e mla meruul a llach er a state er a Ngchesar el kirel a homestead. E te, me aki melekoi el uasei, a rechad er a Ngchesar sel bo lembesterir a homestead er ngii, me a lsekum te kudmeklii a 75% er a chelsel a 5 el rak, e ng mo kloklel. Ng mo 2000 square meter msa chad me a rengelekel. E ng diak e bai te choitii, e le te oltobed a lease, me ak mo. E a tirka a chad er tia el beluu, a lease el mo er a chad a ngodech el beluu, e ng di tia el beluu el mo er a homestead el mo er a, Kebestel a tembir. O, o. E tia diak el sebechel a ki kesang er ngii, e ng mo, ng dart el rak, e a rechad er a Ngchesar el rokui, ngar er a beluulechad, a mo melai ka. E diak el sebechel, diak el sebechel el chim el nguu a 10% er a beluu. Me ng ikakid el di diak kudengei el uasei. Tirka el chad er a Land Authority, e ak blechoel melekoi, e ng di mechoit ngii el tekoi. Tia el Land Authority a ulebeob er a temel a sixth legislature. El mle kirel el mo melai a chutem er a Merikel el mei, el a llach el meruul, ak kmal medengelii, 5-8-10. El ngka el Johnson a mle legislator, a chad er a llach a mle lilechesii. Ng uasei a chutem a ngar er a Merikel, a Merikel a mlo lmuut a chutem. E ng di diak el sebechel el msa kabelment er a Belau, le tia kabelment er a Merikel, tri-statutory government. Te uasei kom mebii a chad er a national me a municipality, e a chutem a mo er a national e mo er a municipality. El hold el mo er a rechad. Rightful owner. O, oi. Me tirka mle kirir el di temporary el olab aika el chutem. E mla, e mla te mla olab el mla oka me a rak, e mla ouklalo aika el chutem. A sel kmal diak el sebechek el understand er ngii. A constitution a uasei di eim el rak, e meruul a llach el kirel otobedel a olutel a chutem. E le te mla rullii el mo 1989, a deadline er a claim er a chutem. Ngera el government er a beluulechad a stop er a, me te diak el claim a chutem, el mlo mekngit a meta er a besul el olab a government. Uaisei, kid a di, a kumdasu el uasei kid a ngike el mechas el ble blechoel el mer tiang, e oudengua el mer kid a Humiko. Me ng diak kubes aika el tekingel el uasei, ng diak a chimo el chelsengul a blimam el diak bo el tobed a ngklel a Humiko me a rengelekel. Le ki kauchad. Di sel bo kulengit er a mo dechor a blil a ngelekek er ngii, ngii me a lak chad er tia el kebliil. Sel bo er ngii a mechesang me ng omrengesii a ngerel a kleblilam el ngar er a ngerel Belau, e ng kulterekokl el mei er a ngklel a ngelekek, me ngak. Le ki kmal kauchad. Di se kdu el, ak me ng diak mesa telkib er tiang, me ng bo kudechor a blik er ngii, ak kuk tekingel el mo kora diak a chederir, aika kid a chetemam er a Ngchesar, me dirrek el ulemes er a Ngchesar, e. Ng kmal meklou, e a rengelekek a di kaiutit er a Oreor, e ng diak el sebechir el mo kiei er a Ngchesar. Something el kumdasu e ng diak kmal. Government a kirel el mo smiik a, osiik a answer aika kid el tekoi. Ngak a kmal, kora, kmal mekngit a renguk er ngii el tekoi el ng. Ak dirk, ak mlo rubak er a Melekeok. E merekong e ngii a rechad er a Melekeok a mle sorir el melai er a Capitol el mong. Me ng te mo osiik er a basio el mo el mong, e betik er a basio a lebong, e ng ngar er ngii a claim er kemam. E ng chetemam, tia el ngar er ngii a Capitol. E mekngit e ngak a governor er a Ngchesar, me te melekoi er ngak, me ak kliblilek, me ak mekahal, me ak mo melekoi er a kliblilek e te uasei, oi, kam omes er ngii, mluut el cheldecheduch, e ng di kuk beskid kuk ta er a basio. E tir a mla er, me te melekoi er ngak el uasei ngii di msain er a babier. Me sebeched el nguu msa national government. Ke medengelii sel taem er a lebo er ngii a cheldecheduch er a bai er a Melekeok e merekong a Eita president, e sei sel mo iuid el mo er a Ngerulmud. O, a Ngerulmud. Sel Ngerulmud a kloklam. I mean, a history er kemam, me ng ngar er ngii a claim er kemam. Me ng, o, me ak mle sain e ng nguu msa. Ng kongei me te mo ousbech er ngii me a remechas er kemam a mle sain me aki kilengei er ngii. E osisiu el taem e ng ngar er ngii a claim er kemam er tia el obei tia el ngar er ngii a olekull er a Melekeok. Ng ngar er ngii a claim er kemam er a Dormechol. Me te rubak er a Melekeok a melekoi er ngak el uasei kemiu tia el kmal betok a klokliu. E mekesai el chad, me sel bo el ikang e ng ngar er ngii a claim er kemam el pending. Me aki otobedii a mesa kabelment. E aki bo er chelechang e. Kede mo er a kerrekeriil. O, e a kabelment er kemam el chief el Reklai, el chairman er a Land Authority, el omtok er kemam. Me sei a kmal uchul me aki mlo kakngit. Me aki mlo er a Doromechol, tia el chelechol sel kemat a chelechol a Melekeok. Se kloklam. Kmal ngar er ngii a history er kemam, e ki mo mechitechut, e tirka el teru el rubak el kim dak, a kuk end up el te meliuekl el mo er tir a kabelment er a Melekeok el mo er tir el uasei, bo start el claim er a chutem el mo er tir. Me aki mechar a kerrekeriil, private property. Aki mechar a kerrekeriil me ki zoning er a kebliil. Aki bong e te uasei, tia, me aki dikea chelduchulel, aki mo medengei a ta el mong, e tirka el mo, so, bo melai kuk claim el mo er tir, me aki mo mechitechut. Me aki bo er a techobei me ng uaisei. Me ng kmal mechas a renguk a kumdasu er ngii el uasei, tia ngera me ng uaisei, you know. Ngera me a Belau a uaisei. Sel bo el uaisei me ak mo, me chelecha aika, me kau omes er ngii er chelechang. Ng capital er chelechang el diak dousbech er ngii. Kmal, ak sel kumdasu er ngii, kmal a biruk el tekoi. Ng diak dousbech er ngii a mo betok, me 10 el rak. Di bechau, expense a government. Di tel kuk mla mo kede tel. Oh, me ak mo, kid kede kelsakl. There is something is wrong. E diak a rechad el mo. Diak mo. Me ak el uasei, diak me de change er tiang el mo. Mo soiseb er sel, e de mekekerei el ngalek e sel lengar er ngii a. Ngak a demak a mle chad er a kabelment, e chad er a kerrekeriil, e pastor me a ngerang. Me sel lsekum ng ngar er ngii a rechad el mei er a blimam, e kede kora mo sebechesech el mo er a rebai. E a lengar er ngii a ungil ongraol me a ungil odoim, me te mo er a reokiak el mo merek e kid a mo. E tia kid el domes er ngii el uaisei. Ng diak a, ng kora diak a focus el kirir tirka el ngeleked el tilobed er a dai, ngak me ak kmal meringel a renguk er tir el ng. Once el siik a job er tir. E a ngar er ngii a niece er ngak el tilobed er a university er a Guam, dirrek el recognized. Me ak mengedecheduch er a senator e ngii a mei el uasei ak mo apply er tirke el ureor. Me a senator er a Guam a uasei, sel obor se mo loia a ngklek el uasei senator tang, ngii di el question el eko er kau a mei er ngak. Se diak el sebechem el nguu er a Belau. Te sebechem el mo apply a ureor, me a mo apply a list e mdu el uasei, bo mdu el uasei ng dilu delegate er ngii, e ng diak a chad el orrenges er ngii. Diak a chad el respect er ngii. Ak kora mechas a renguk er kid el ngar, a lsekum kede di merael el mo diak a rechad. Kam imagine er a, se a dekot el nguu a constitution er kid er a 1980. Kede ngar er a 17,000 to 20,000. Ng uaisei, a rechad er a Belau. El chelsel me kede ngar er a 17 to, kid a diak de grow. Le ng diak sebechem el me loia a blim, ng diak sebechem el me loia a ngerang, unless ng ngar er ngii a kmal ta er kau, ng ngar er ngii, ng urest a. Diak a kmal interesting el ideas el bla de tuobed er a chelsel. Ak omes er tia el klekool er chelechang me ak kmal di omdasu er ngii el uasei. Chelecha sel, ak kmal mo olengit er a Frank, mo olengit er a Bakla, mo tirke el chad el mo er a klekool se. Chelecha sel bo lemerek tia el klekool, e mesterir tirke el potential. Tirke, e merekong e start el track er tir er a rolel a kuk prepare er kid el kirel a next el game, a lsekum te mo er a skuul er a ngodech el beluu me aikang, e de mesterir a scholarship me aikang, ng suterir el mo er aikang el develop er tir, so 2 years from now, sel debo er a next mini game, e kede, me a lechub a next micro game, e kede mla mekedmokl. E de sterir e de identify er tir, me a lsekum kuk te dirk, te mla tuobed er a high school e mo oureor, me a lechub e te ngar er a, sei a rolel e de mesterir a urerir. E merekong e de program el ngar er tir, bo lsebeched el melemolem el ngar er ngii. Me lak el sal kmal di kuk di me choit el mo, kede kuk di mengiil el mo, me ta el rak a medechel e kede kuk mo remurt, me. Me ngii aika el ngerachel a result a determine el uasei ngka ng dirk sebechel el ngar tiang, diak. A lsekum ke oungerachel er a, let's say ke oungerachel er a team er a basketball e kede mo er tia el Olympic el rokir me ng mo merek. A bo lemerek a ke number 25 out of 26, e ngke kid el oungerachel a kirel el mo merek. Mo merek, uaisei. Diak el sebeched el uasei, no excuse. Di ua omechad er a Olbiil er a Kelulau, lak ngar er a mrellii e de bo er a sengkio ke mo merek. O president a lak ngar er a mrellii e de bo er a sengkio ke mo merek. Mo merek. Me a renguk er tirka el chad el oungerachel, kid a kot el mle critic el teru er a tia el mlo merek el Olympic. E omo er tirke el oungerachel er a chelecha el sils. E te dirk ngar er ngii. Me ak mo tirkang. Kuk mekerang, kuk mekerang, tirkang di tir el ta meduch er tia el rokui el tekoi, di tir el ta, betok a remekekerei. Tirka kid el mekekerei el buik e dolekoi er tir el tilobed er a skuul. A rebebil er tir a kmal sebechir el oungerachel aika. Diak, ng uaisei, ngak a kmal mla mdesuir el uasei, ak kmal di bo lemerek tiang, e ak mo volunteer el mo ngerachel er a ta er aika el nguu a chimo, a chad el mesichel a bedengir me ki mo dmak el chimo er aika el klekool, ikel kmeduch er ngii. Me ngak kmal ngak a sekor a ruk e nguu el ki mo nguu a bronze, silver er a basket, e nguu a silver er a volleyball. Ikel klekool el kmeduch er ngii me ak mda, e le ngak a mo, ikal e a kuk di mo, a kulemdasu el se ng ngar er ngii a rechad el mrut, me ng di tia kumes er ngii a, lek, tia diak el sebeched, uaisei kid di omes er kid e kede. Ng mla merengelii a temed el. Se de mo kuk di advice er tir obengterir me make sure. O, se ng sebeched el di mo kede obengterir el make sure ng ngar er ngii a. Se er a ngar er a mong e sel bo lemerek a training er a kurand, especially ngak a mle chad er a yakiu. E kuk te bo me kede mo merek el Laurentiu, e mo kldibel er a mound. Diamond el mo rokui, el mo er a coach. E ngii a mla invite er a Melekeok. I see. Me ng mei, a Melekeok a mle ta er a kuk telungiil a bat er ngii el chad er a Belau el doltirakl er a history er kid. Me ng mei me ng kuk ouchais er kemam er a history er ngii er a lungil a bat er ngii me ng omekesemeriar er ngii er kid el uasei, a lsekum kungil e ng sebechem el make it to the top. E te mengedecheduch er kid er a okedei el bung. Me ng chimo el tekoi el dilu a rengesuul el mei er ngak a uasei, physical error, a rebek el chad a part er ngii. Se el remurt el mo ngar er ngii a bad me tirka er ngii me kom sibas me kom uasei ng betok er a btum kera. Ng di lsekum ng kirem el omekoad er ngii er a second, omekoad er ngii er a third. E ng mental error. Tirka diak el sebechek el ngosukau er ngii. Uaisei. Ng kirel ka kid el buk me tia el omesubed er chelecha el sils a decide er sei kid. Uaisei. Uaisei. Ng diak. Ng diak me sei kid a kuk mle subject er ngak e. O, e le ngar er ngii a kuk a ta er a tekoi el tia el babier a kmal sar elii. Ngar er ngii a dolbiak a kuk mle send er ngii el mei er ngak. Sel audit report el luluuch er ngii a finance er kid. Me a kombalii er a Merikel el Ripple a ngklel. Ngilai a 25,000 el mesa a kabelment er kid. E te mo meruul el experiment er ngii el kirel a te mo dmu el stable coin. Ngak a kmal di mla kumerang er ngii. Ng di sel a taem kungedecheduch er a uai a Lensi de mo er ngak el convince er ngak, me a uai a Jackson Henry, me a ngelekek. E mla er a Sina el 20 el rak e omeob aika kid el coins el ngar er a stable coin. Stable. Me ng ouchais er ngak er a klungel me a teletelel er chelecha el beluulechad a rolel a oidel a udoud er a bitang el mo er a bitang. Me ng mo convince er ngak el kmal mo mera er ngii. Me ak kmal, mla mo kmeed e ng eru el rak el kulekoi er tir er a rechad er a kabelment el uasei, mrellii tia el mo llach. Le ng diak el sebechel a kabelment el oltobed a udoud el meruul a program er a rechad er a kabelment el oureor el meruul a tekoi el diak el oltirakl a llach. E tia di, e le ng kired, e tia dirrek el suobel. Ng diak di moruul er ngii a remeduch, me ng dirrek el, a rechad er a beluu, me a rechad er a Belau el mo ousbech er ngii a mo meduch er ngii. Me ak uase tia ngera me ng diak motobedii a proposal a uldesuel el mo llach, el mo er a Olbiil me ng mo llach, me se di kama, a lsekum ng kuk mo a tekoi el mkedmokl. E diak el meruul el mei er chelechang. E le sei kid a audit report el mla ochotii el uase ng mla metemall a llach. Ng diak el sebechel a kombalii er a ngodech el beluu el di ngmai a udoud el me smuk er a kabelment er kid. Ng diak loltirakl a llach. O, e a kabelment er kid a ousbech el meruul a tekoi el diak loltirakl a llach. O, ng kmal mekull, tia kirel mekelebus er ngii a rechad. Me ak kmal olengit er kemiu a rechad er a Belau el uase, regardless er a uase kom mle sengkio er a ta er a mo er a kabelment me aikang, ng di tia mekngit er a llach. Me a le diak el sebechel, e bo dechedecheduch el uase kemam a mla mo meklou el chad. Kemam a diak el sebecham, ngak a diak el sebechek el omes er ngak el di mo butek a medakl el mo er a kahol. El medengei el uase tia el beluu a uaisei. E kid tia el kmal medengei er sel lak mo oltirakl a llach, e kemiu tia el mes, kede omes a beluu a Merikel. Ngka el meteb a medal el merau el chad er chelechang el mla oiseksek er tia Merikel me a beluulechad. Sel lak a uchul me klou a ultutelel a doltirakl a llach, tia el llach a kid a mesaub er ngii, omes er ngii, mo kudmeklii, kede mo medengelii, me sel bo doltaut er ngii. E mo, e le mo, bo de se ng ungil er a beluu. Me tia kid a stable coin. E kom locha, kemiu a locha medengei. Tirke el ngalek er a kabelment el kungedecheduch er tir el uase, te kmal uase a, tia experiment, te nguu a udoud el msang. E ng mo lolia er a account er ngii e ousbech el omechar a klalo er a, loba cell phone er ngii. O, loba, o, sei kid. El aikei kid el omeruul, aikel di delal a mekngit er a llach. Me chelecha kede mekerang e ultutakl er a rechad a mekngit el kar el mla tomellii a llach me a remerechorech, me tirka el mo er aika el mekekerei el tekoi, tia el kmal klou el tekoi a dolemall er ngii a ngar er a bab el chad, e diak el mo kerrekeriil el kirel. Tia sel kmo kede ngar, ngar er a mera el government, e a rechad a mo merek. E kid a oltutakl er tir me a kelebus, ng diak el sebeched el melemolem er tiang. Diak. Sel kot el ngak me ak dirrek el, tia dirrek el mla er ngak a, ngar er ngak a beer er ngii el mera. El ak question er ngak a uase, me kede mekerang. Tir el ngar er a bab el chad me a letemellel a di ungil. Te kuk mo kar er a ureor. Te kora di uase, o, aki kmal mlo mekngit e kuk uase. A lsekum ng ngar er ngii a Attorney General's Office, ngar er ngii a Special Prosecutor's Office, ngar er ngii a tiang Code of Ethics. Aika el rokui kid a ta er a kot el betok a mengkerenged er a tekoi er a transparency. I see. Yeah, I see. E a lebo er ngii a ua ikel tekoi er tir el rokui a melebal e kora di mo kakerker e di oban mo er a kodelled. Oh, I see. Te mo, tir a luchesii a babier e di oban, di oban, di oban, di diak a. Tirka kid el osisiu el tilemall a llach, e a lebo er ngii a sengkio te kuk win. Le ng diak el end result. Me ak olengit er a rechad er a kabelment er kid, tia uchul me ng dikea er a rengalek er a Belau el mei er ngii el beluu. Kmal ngar er ngii a remeletem a ilaot, me a remenges a lius. I see. Sei kid a, ak kora di olengit er kid el rokui me bo de, especially el merreder er kid. Kede kora di kaiungit e mekerang, di sel lebo er ngii a telemellii a remerreder, e kede ochiib a medad er ngii. I see. Me di sei kid e ng medechel a euid el bung er kid, me ak meskau a 3 minutes, me ngak a 3 minutes er a. Ng diak, e kede medengei el uase kede dirrek el mla receive er ngii me a receive er ngii er a kuk tekoi er a SS. Sel dirrek el audit report el kirel a SS me aika el mla tuobed er chelechang. Me ak uase me aika a kmal betok er chelechang el mo temellel a llach. Me ng ak kmal di omdasu el uase ng kirir a, kired a rechad er a beluu el mekiis. I see. Ng mo diak el sebeched el di omes aikang, e mo ngkang tia el beluu. E me kede kmal di nguu er a, kede omes er a Merikel el di llach. Tirka kid el mo melub er a ta er a beluu, a Iraq, Iran, e mo se tia kid el mla medub a lechub e diak, sei kid el mla mo oltose. Tirka a rechad er a Iran a medengei me te mla mart a bebil er aika el dokungas me dikea sebechir. Ika me ak kmo se, ng kired el mekngit er a llach er a Merikel el uase, ng kirel a constitution er a Merikel a kirel a Trump el nguu a kengei er tir, a uchei er a bo lolub er a ta er a beluu. Nice. Me ng kmal, te kmal tia el klou el beluu el do. Klou el beluu el chad el do, do er ngii me a beluu el chad el mla remram. Ng mo kired el omes el uase tia el, ng diak sebeched el mechei er a Belau el mo uaisei. Ng diak, ak mo er sel report er a tia el stable coin. Me ak mo, ak kora dirrek el kmal mo blak a renguk el omdasu el lsekum a, ak di repeat aike el tekoi el kulekoi er a bo kora di elolem el buil er a mla me mong. A lsekum a bulis a mla mo chudel me a buik er a Irrai a mla mo chudel, a buik er a Irrai a mo kelebus, a bulis a mo er a rehabilitation center, e a Belau a telemall. Aike el dodengei. El chelecha el bla ltobed a audit report el uase tirka el kot el merreder er tia el Belau a olechoid aika el babier el diak loltirakl a llach. E kede mlekta el melekoi er tir me tia di mera el mo oldeluut e ng kid a kmal medengei a history er a Belau. Ng ngar er ngii a taem el lemongkong, el sel lemongkong, ng diak sebechem el tikul. Uaisei. Me aike kid a kausisechakl er kemam, e a lsekum dirk ngar er ngii a last el tekingem e mlung e. Ng diak me ng, so, once again, e ki kmal oureng er kemiu a rengelekam el mo sekol. El uase, bo er a ikel kurbab el sebechir, e aki oldubech er kemiu. E merekong me a rebek el chad er a Belau bo dedak el mengedmokl er a beluu, domes er a beluu, me a de mesterir a rechad e te ngosuterir tirka el okiak er kid. E bo de bo er sel lulekoi er ngii ngka el rubak er a rechad er a Irrai el uasei, sel loius a kabekel a rechad er a Irrai, a ngar er a mesei a mius a kabekel, me a ngar er a, e a mius a kabekel, me a mengedmokl er a bek el chad el rokui a di mius er a kabekel. Ak medengei. Kid a chad er a Belau a soad a klekool. Ak kmal medengei el uasei, ng mo a spirit er kid a merael el mo, kede bo de kaingeseu e de sa tiang. El kede meklii, tirke el klechad me a ikel klechad me a ikel beluad, bo de sterir, e de nguu tia el nguu el mo er a ulebengelel el teruich el klebesei, mo start er a Sunday. Ng diak, kom kmal mesulang el rokui er tia el techall, e me sel mei el Sunday, e aki oureng el uasei ulekum ng mo sebeched el celebrate er a Olympic. E sel uriul er a Olympic e bo de siseb er a Kausisechakl. E betok a ungil chais el bo derrenges. Kom kmal mesulang me Ikong, ak lmuut el omeklatk. Aki mo ngelii tia el Kausisechakl er chelecha el temel a Olympic. A rebuik er tia el blai a ngar er ngii a temir el kmal mo sebechir el olengeseu er tia el Olympic. E klou el suobel a bo ltuu er a chelsel, me aki olengit er kemiu me celebrate el obengkemam e de bo desiseb er sel Olympic, me a de tobed e de rutei el me bo de kausisechakl a bebil er a subject. Kom kmal mesulang me Ikang.